Okay, and Niall, a féidir at beag an í fuad féin in sin dún agus bhíon maint atá agat leis an Feachtas VICA? Well, is as condition of his may agus a chuí me go si bela lia chun allscoilíonn agus ination hannig me an seo go London. So tá mé seo ag gobar mar bhainseoir le níos mó na Jetmainis. So bhfuil mé leis na daine ag an actas seo le Janie. So níl mise ach nuas an actas ach bhfuil mé le Janie agus tusalagam go mé an ag na crunnethe agus páirteach mar tá an simagam sa Vótaí seo sa Referendum seo agus chan an carta Vótaí le leithniú donna daine thar lear. Agus bhí an seola ifigil don Feachtas so héobh stócraachta de agus an Vótaí in Éirinn ag chéadaí nach raibh? Bhí sin ar siúil I deachláin inné agus bhí antaíocht trasfartí an bhí freasta maidir ar an ochid sin agus bhí antaíocht trasfartí gachaile pártí agus iad ag tuairt a daceocht Éireannachtas ach inné sin bhí cruinniú eile in Epic, is Milan the Heshimirka, the Malatlia, agus vi dina an chamai, agus vi should, vi hanrod an jarfach, vi galore dina ag kaint agus ag torch a skelta agus marshinda, so, two smainish ach kaimaj an brewa a chani. Tatug Muna in London, Tatug Muna Kjall an well? No, Tommy ag muna Berla agus ag muna Gaelga an seo. Alright. It's Kelta me ima gan Jerry Shachtana. Ach I'm sure Berla agus much Gaelga me. Agus constantá Cúrsaí Gaelga in London an riscot. Tá sé go mai agus tá sé ag fása han lá. Bhí sé sosogam hain an Gaelga ar fear, couple blinte ach Beidir gá bhléin ó hen bhfuil mé le daine an seo ag imeachtaí agus pop-up Gaeltacht agus mar sin agus afón imid críomh de chun na Gaeilge an seo. So ní ró críomh an ar fear trecha bliain a rud ag mar sin ach tá críomh a gin inis agus táid gróthach agus rangana agus imeachtaí agus trena gceist agus ihe grin agus ihe cheol agus mar sin darsúla gin trí bhean na Gaeilge, so tá sé go hénta ganis. Agus céimhéid tíniu in bhfuil na bháil den gréibh de chun na Gaeilge? Tá níos mó na gá chéad a gin le linn blian amháin, so tá an sim sin an agus tá daine óga ag teachtain seo le na bhainneamh agus tá daine eile tá socrathe an seo le fad an lá agus tá ansimachcha go mai agus seo féad na daine a bheith simach go I gart Vótaí go mai. So an luck chéine tá an. Londonid Rockimid a roi go dtí an mór an de sport VICA ríis. Tá gá mhór agán te gcuine Feachtas VICA cluiste gom. An géadó si is bonna an céad agán le cáin agus tá rointstíine ag rá mar an níc in Éireannaigh a choníonn thar lear cáin in Éirinn. Níl sé ceart nó réisiúnta acu a bheith ag súil go meach cearta acu a bheith ag vótáil le dtoghcháin in Éirinn. Cad é do ragar ar sin? Well, chud mé hin scéil seo go mai ach caiim mé rá scéil gan bhainús amachchas amach é. Ní rahan ar Vótaí ar chan ar chordaí tá Mick Lane agus daine seandaine agus mar sinnde tá an Vótaí acu san agus tá gan an Vótaí le Éireannach mas Éireannach Éirinn thu cai go bheith Vótaí agad.
Okay, tá argáint eile I gcoinne VICA cloiste gom agus le mé an targáint ó cúpla éire seo in Éirinn. Sé sin leis an líon Vótaí a dúscairt Éirinn I bhábhar hin féin, gohfuil seans má an go méid bua ag iarthóir hin féin ar nós Jerry Adams de dtoghcháin Uachtaránachta in Éirinn, agus leis na trúlódaí a bhí a gcuin go mbeadh sé seo anna conspóideach. Cad a ceapan tú máide leis an argáint sin? Well, in herm se hain, ta polaitíochta farchi siúil an seo. You know, ta agla partithe éagsúla rih Sinn Féin agus, you know, níl sé cart go gurad sé sin stop ar garta, you know. Ta go leor daoine dúscairt na Éireann agus sé Michael O'Higgin ar Uachtaránachta chomai. Bhí an Uachtarán I Labhair ag ahoscailt ma sean scóil agus bhí you know bhí ahas ag ahan duine I ddíreán seo in ganan gan Chiarán agus bhí ahas ar ahan duine chun é eicáil an sin sa tuaisceart agus Tá bhrá leis na daoine sin, na daoine agus na sean daoine sin, bhéann an bhóta chaithú ar son an chead Uachtarán eile. Agus, caiimiid rá, mar na gile isa, as ná ferste I, agus ar Uachtarán na Éireannaigh. So, tá mé si ina cónaí mé ferste, ní bhéh bhóta eici, so tá si crackouiltear amachchas amach. So, Tá an brú ar na partithe chun an duine a chur os ar gcóir agus an sin ránó imid ar Uachtarán. Sin mar a bhíonn sé agus níl sim agam polaitíochta na partithe mar sin. Well, just má tá daoine eile lonathe London nó in Éirinn agus éidir teach go London, like bígí a jaghail linn, you know, tá cruinethe ar siúil, má tá sim sin agus san actas seo faoin bhóta, sé a jaghail linn, nó má tá sim agus sa Ghaeilge, well tá saoil Ghaeilge ar fáil an seo I London. Tá cardúil an seo agus éidir tógáil bastí an seo trí bhean na Ghaeilge, so tá hanrad ar fáil an seo, so bígí a jaghail.